Приморье өлкәһенең Сергеевка ҡасабаһында Башҡортостандан хәрби хеҙмәт үтеүсе Темәс ауылы егете Азамат Йылҡыбаев һәләк булған. Йыл башындағы был хәл тураһында тик әле генә билдәле булды. 5 ғинуарҙа Азамат әсәһенә шылтырата, ә иртәгәһенә таңғы 8-ҙә әсәһенә шылтыратып, улының үлеме тураһында хәбәр итәләр. Эшкә китеп барам, 8-нсе, 7:30, 3 минуттар тирәһе булғандар нимәҙә. Миңә берәү звонит итә. Ят номер булһа, мин ала алмайым инде. Бер звонит итә, мин әйтәм, туҡта, алайым әле тип алһам. Даже исем фамилияһын да әйтмәне. «Һеҙ Йылҡыбаев Азамат һеҙгә кем була ул?» тип һорай инде. Мин әйтәм, мин улым тигәйнем. «Һеҙ ҡасан уның менән һуңғы мәртәбә һөйләштегеҙ?» ти инде. Мин әйтәм, шулай, шулай, кисә һөйләштек тигәйнем. «Какого плана был разговор?» ти. Мин әйтәм, шул өйҙәге хәлдәрҙе һорашты, яңы йыл тураһында һөйләне, үҙенекен һөйләне, беҙҙекен һорашты тием инде. Шунан нишләп улай ныҡ һорашаһығыҙ? Берәй нәмә булдымы әллә, берәй нәмә булдымы әллә тием, әсәй күңеле итә бит инде. «Бөгөн иртәнсәк аҫылынған килеш таптыҡ, үлгән малайығыҙ», ти. Азамат ғаиләләге өс ҡыҙ араһында берҙән-бер малай. Атаһы икенсе төркөм инвалид. Шуға ла бесән эшләү, мал ҡарау, башҡа йорттағы ир-ат эшен ул башҡара. Үҙенә киләсәктә кәрәкле һөнәрҙе лә үҙләштерә. Иса апай ҙа көтөп тора, нишләп бәләкәй бала яратты. Улай түгел. Гел бишкә дүрткә уҡыны, Сибайҙа уҡыны. Азаматтың үҙ-үҙенә ҡул һалыуын уның үлем алдынан ҡалдырған хаты менән аңлаталар. Ата-әсә хаттың улдарының ҡулы менән яҙылыуына ышанмай. Исем, фамилия бер нәмәһе лә юҡ. Ул русса яҙмаҫ ине, ул ярай командир аңлаған тип русса яҙыр ҙа, беҙгә бер ни башҡортса бер нәмә яҙҙы. Но Азаматтың вообще почергына оҡшамаған. Азамат армия хеҙмәтенә үҙ теләге менән китә. Иң ауыр тәүге айҙарҙы ла зарланмай үткәрә. Инде ҡайтарына 4 ай ғына ҡалғанда ошондай аҙымға барыуына Азаматтың туғандары ғына түгел, уны белгән күршеләре лә ышанмай. Егеттең кәүҙәһен тик 12 көн үткәс кенә Башҡортостанға алып киләләр. Оҙатыусы офицерҙар уны белмәүҙәрен, тик бурыс үтәүҙәрен генә әйтә. Туғандары мәйеттең муйынында бер ниндәй ҙә эҙ булмауын, башының елкә өлөшөндә генә күгәргән шеш, тәнендә яра булыуына аптырайҙар. Азамат менән бергә хеҙмәт иткән егет тә телефонын алмай.